дегӀан къамел делахь. Смелые болтовые. Мара бу, Дела Къуръанора, хала чу вогӀу, накъост валам. И гина со, бойка. Ара, 06 еш вуй те вайшан? Азита, Дела дӀа юкъа со ла цара. Шамил, Ӏажал, принять делаю, Ӏажал. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. ХӀун ду, ларой, марнаш кхаблой? Принять луш вас, дика ду ша дерг, алхьамдулиллах. Марнаш кхаблой. Подписаться ма ца до, подписаться дан ца веш. ХӀунда ца до? Ас подписаться дина кхунна, Со Инстаграм брат ма вац, со Инстаграм брат вац, со уж реально брат ма ву со, любое время. Со, ас подписаться дина кхунна. Дина я? Со подписаться деза им. Брат ву йо. ХӀун ду, могуш вуй чохь хаттар ма вер? Со нормально, да, вон байки. Хьажа, схьаверза, собар де. Хай. Схьаверза, собар де, соьга ладогӀа. ЛадугӀуш ву. Хьадийцал. Со бу, хьо суна цхьа Эл-Дича волавелла лелаш ма ву хьо. Эл-Дича дуьйцуш вац, лата лууш ву-кх цхьа хьоьца. Лата, лата, хьан уровень ма яц хьан вообще, хьо. Ва дера, ахь хӀун дийца, хьан чул чӀогӀа уровень ю, сан хӀун йийца, ничего са. Болтун ма ю хьо вообще, лата ма вац хьо. Мархи бутт болу Ӏад Ӏаш ма ву сан. Амел ма ела со, деппа, мича ву дийца, зица аса вовшах ваккха. Со шуьйтӀа ву. Со бе яц, мича ву. Ас даккхар ва. Бери да, бойка, собар де, совсем. Мархи бутт бу, на самом деле, буй? Ах, вайшин, ахь соьга элира со хьала, хьайн, короче, бойке лата лууш ву дӀа ца элира я? Ас элира, бойке, элира, саба дела, бойке, хьан мел хадала. Мама дагавогӀу, вица вала Магаев. Хьадийца. Собар де, вайшин, тӀаккха йоьшур вай, тӀаккха собар де, ша веги вай, вежарий ма буй, собар де. Ахь элира, бойко, короче, а тӀекхачийта, хьайн любое время кийча ву дӀа ца, ас элира, бойко вай брат ву. Са а база да, цинца бу. Ну, действительно, отжимание шесть сон гина, са ца дохьуш, вообще дуй. Хьо ха цхьа сомнение яц вай. Ну, мархи бутт бу, цкъа пока хӀара хайп аккуратно, цкъа дӀаерзой вай, мархи бутт дӀабелча, вовшех кхетта, цхьа чай малахь или цхьа дов дахь, хьан дов дахь или цхьа хуьлий. Ну, хӀара кӀант вуй, Шамил. Объяснить те цунна, хьо дукха вахийта, хьо иза дов ниъ ваьлла, дов даьккхина лата гӀерташ вац, просто лата гӀерташ ву, летий хьо? Дела, он ас хьо эта воккху просто. Собар де, собар. Ас этам хьо, ас сен цигал воккху, мишта? Мегаш ду хьо, мича ву дийца, ас иштта эвен. Со шуьйтӀа ву, со шуьйтӀа ву. Со дӀавоху шуьйтӀа, ара волий хьо? Дика ду, дика ду, хьан волу, хьан кхеча. Ара волий хьо? Собар де. Волу. Мегаш ду. Собар де, хазон, ой. ХӀара, собар де. ХӀара сиха ву на самом деле. Шамил, дика ду. Уже масит бойн леталет уже известно ву на самом деле. Хьо Инстаграм чохь известный хиларх, хӀара ду, дӀа а кхойкхуш, хьа а кхойкхуш, шен тренировка еш известно ма вай. ТӀаккха жим собаре хилало, хьан мел хайра? Сан 25 ду. ДӀавала хьо жим ма ву, бойкила, тӀаккха воккхий жими иштта момент кхузахь дац, кхечу ву. Ма дац, просто не, ас со цунна дов ниъ ваьлла, чисто спортивный интерес ма бахьа, со кхечу ву. Ай, цхьа а проблема яц. ТӀаккха вай шумо, вот, хӀара уже нервничать деш, он дог детталуш ду, действительно, сех доттаделла ду, он дог. Собар дел, бойка, собар дел, нервничать ма дел, мехт вол. Ну, хӀара действительно, хӀара стабильно. Со оцу дов ниъ ваьлла лата гӀерташ вац. Ас просто летар ву бахьа со. А цо хӀун я яккхий кхин селечу суна? А, вот, просто, ала, со лата лууш, могуш парт ца гӀертий, Абдурахманега, Абдурахман, ну, ду цига, да, сразу, короче, ой, ой, да, са, ну, хӀара ма вай цхьа ши, хӀара лечу действительно, тренировка еш ма вай. Лава, иштта хала хета новкъа да хӀума ма хила алахь цуьнга ас. Дов ниъ хӀума ца бан. Спокойно вист хила веш ду. Цхьа а базар яц. Дов ниъ, дов ниъ оьшуш ма дац, мархи бутт ду, цхьа вежарий ду вай. ТӀаккха Шамил, хьо Инстаграм чохь популярный, ну, хьо Инстаграм пока и прямой эфир бен я цхьа, хьо еш хууш вацара, кхетий хьо? Хьо галочка яц, разница дац. Хьо дика ду, хьо галочка хилчи, ца хилчи, хьо отвечать ду, хьанна иштта ду момент. Хьайна галочка хилчи, ме отвечать деш. Ну, алхьамдулиллах, Дела отвечать ма ду вай. Ну, Дела хьайна хӀара метта вало хала стаг вора, ши вист хуьлий паргӀат, Бойка? Бойка, сиха ма лол, сиха ма лол, хьо веза, братан. Хьо веза, брат. Хьо веза. Дойне волу, хӀума ма ца боху ас хьоьга. Могуш паргӀат ца хьатар, къинтӀера вала могуш. ВогӀу, Мухьаммад. ВогӀу, даг ма вогӀу суна, слабоди. Бойка. Вай ши дойне вала хеташ вац, вай ши просто для хайпа лата хеташ ву. А хьо сразу дойне ма вала. Дика ду? ЖагӀий тӀехь хӀунда баха хьайоно? Артик, артех, арахь летта ду. О, жагӀий тӀехь летташ муха хуьлу хаьа? Вообще латар барбер ду, кхета, плевать ду сон. Дукха летна осту. Вай ши дӀалетар ву? Ну, дойне вала летар вац вай ши, ну, летар ву ши. Хорошо, ну, хьо сразу дов даккха ма гӀерта, ахь хӀун дов даккха гӀерташ. Если всё нормально будет. Хьажа, ша Дела да, ша мерз нийса баш, ну, хӀара, муха, нервирный вар, просто так спокойно хила ца лор. Со просто так леш на вас, со хетя сон ахча деза ду законно. Ну, вара, Расул. Воя? А сайцана Макая Мухаммад вала гон хаш. Эмилу. И вай брат ву-кх. Тенгар ву. Из гейн доцу Ӏаш вон гӀала. Ой. Сон бе яц, а мел валиши, а мел антаг валиши, сон барбер ду, ну, сон ахча. Вай, дани ма вал, хьо дукха ма, дани ма вал. А, Шамил. Цига, иштта положение хила, шу ши. Ош кхета, иштта цига, цхьа ши таг хила ма вац, цига, дукха йоккха движение, цига. Всё, ну, просто для того, что дов дехна латаеш вац. Вай, цхьа вайл боккхинчарца дага а делла, хуьлий всё равно, цхьа вайгара хӀумаш вай лелор дац, цхьа жима сех ца луш. Положение, шу ши тӀе а кхачийта, элира со, хьан вал ве Бойко, дӀа а схьа а хьой, короче. Ас элира, Бойко, вот, со, да, брат, да. Ну, проблема. Сайн деш та чекхвелла со, да, мула. Ну, ашим дойна хабар шу жин, дика дац, дац. Вала, со цун дойне вохуш ма вац, да, мула, цхьана дегиц, дов да, дац, хир долуш да. Положение муха, перчаткаш, ца перчаткаш, и муха гӀетон, аш, вуйо. Аш делчун со реза, со леччан просто лишь бы для хайпа. Хайп ма йица, хайп кафе тан йица хьинца. Хайп, хайп, хьан дийца? Хайп ма яц вай вешвег. Вай веш, а чисто спортивный интерес бара. А уьш там со перчатки, со должен, что у меня есть перчатки. Перчатки со лелош вац, со баре цуна лалура. Хьонга жимнаш хул кентуш дац. Соьга докъ ишташ. Ахча по-любому бесплатно ши, таза литр ма вац вай. Таза савгӀа даузур ду, Дала мукъ лахь, дац? Дала мукъ лахь. Шопул кхервелла бахтана. Хьан боху? Кхервелла вац иштта, Тамерлан. Нормально. Кхервелла бохучо шун йо Дала гӀотта, а, стан на лице будет ду шун. Аринце дин. А, ма яхциг. Дела, мохь, ахь, хьоьх, мохь, дахач. Давай, хӀинца айхьа ца вахча, окко, окко. ХӀинца, короче, муха положение, Шамил. ТӀаккха, вай цхьа мара бо дӀа а балийтина Дала мукъ лахь, вовшах кхетар ду, дика дуй? Хьан вес мел ву, и медар, собар дайтан? 52. О, Инстаграм чохь къамел десам, Ӏа ца волу хьуна, юкъа кхиниг хуьлу хьуна, хаьий хьуна? Инстаграм чохь, ладно, вес. А, тренировки, ма, месяц, два, три месяца. Кхин картина хуьлу хьуна, хӀара картина довзуш ву хьуна, Шамил? Кхин картина ду хьуна, хьуна меттиг дац хьуна, просто так. Хаьа суна, иза. Расул, ас тренировки ма ю иштта, со тренировки. А, субо, мара как дурбон, ког как дурбон, через чур ерюн. Хьажа. Я хьуна суна дайс, хьуна чул хьал. Субо, Инстаграм чохь нахана хезаш, массанхьа хезаш дуьйцуш ма дай, а? Иштта дуьйцуш санна хир дац хьуна. А, Шамил, хьан 52 килограмм ю, тӀаккха цигахь нийсо хила еза в любом случае, хӀокхунна вес жим йоккха ю хьуна. А, хӀинца хьайга тӀетуьйхи, а, хӀинца. Вай хӀинца хьай 62 ву, 65 ма дийца, 65 ден ю цхьа, дозург ма дийца. А сан вес тӀе ца кхетам хӀуъ дича, иза бесполезно ду. Хьаниг тӀе ца кхета? Ну, давай, рост ма я, рост мел ю? Рост метр 77. Ле, давай, бой, бой, гоши, тӀан тӀе туьйхчи, лахал мег шор на вот, дес, дес. Давай, так. Тоши хабаш. Йоккха разница кхета шуна, рост, рост, рост. Тренировки, Расул, дийр ма, ас 2-3 месяца циг ча дал ма лахсук. Аш хьавола, тренировки. 2-3 месяца, хӀун дийр, да. А мел тренировки мега дос? А? А мел тренировки мега дос? А хьо хӀинца хьавалаве бохуш къамел деш ма вара оцу буьйсанна. Нет, цхьа жима тренировка ма еза аьш элира, со жима подготовка еза аша мила. Йо, еза дара, кечам бан беза дара, в любом случае, кечам бан ца беш, хӀума дан ма ца ло. А къамел ца дича, эфире цхьа ладугӀур ма дац хьоьга, да, дис хьамо? ХӀинца эфир чу ваьлча, а къамел ца дича. ТӀаккха иштта же а подготовка ца йича, а ладугӀур ма ваций? Вот подготовка за месяц йийр ю вай. Бутт тоъаш буй вайн? Тоъаш бу. ТӀаккха. Вайка, хьон мел кхаьчна тӀе. Суна вообще цхьа проблема, хьо. Суна еш яц. Шамил, дег давай, кийча. Действительно, тӀулгаш тӀехь миччахь тасалуш ву, хӀара накъост, хьуна проблема. Всё. Хьо дайни ма вийла сразу, дайни вийла, сиха вон накъост. О, он, хьайза, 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 гой чун, хьайза. Гуш ду, гуш ду, алхьамдулиллах, дика лет бахде дийцич. Ну, оцун дайни вийлар хаза дац, дайни вийлар жим юхавоза деза. Шамил, он всю жизнь соперник кхочуш цхьа. Ну, бакъдерг дийца, цхьа жимма харцо хилира, он цхьа вообще везнаг хӀоттийна. Ну, хьо веза вац, главное, хьо лакха ву, хьо веза вац, веза царна. А он лакханаг хӀоттийнера, везан, везнаг хӀоттийна. Ну, вот, да, до конца чекхвелира цигахь. Ну, Бойка вай брат ву, ну, хьо ледар вац. Не, ас сай брат вац ца бац, ас сай враг ву ца бац. Аса ху боху, просто интерес ю сан ба, ас тасвар. Ас дайни вийла хӀума ца ба, а вообще иштта ша дерг дика ду, алхьамдулиллах. ТӀулгаш хьакха кхунна. ТӀаккха и цхьа, хӀогӀун цхьа сийца рецепт ма ю хӀогӀун, Шамил, чора пеш, движение, цхьацца курмакег бой хӀогӀун. Кхетий хьо? Да. ТӀаккха цигахь чора палахь хӀун хир ду положение? Ала оцунах лаьцна. ХӀун хир ю цигахь, хӀинца гую? Чора палахь хӀун хир ду техьа? Я не знаю, ты это знаешь? Субхана, а цхьа каглахь баьа, может быть. Со хӀума кагу герца. Собар де, Шамил. Давай, хӀинца. Оцо. Отжимани яло хьо хӀинца, собар де. А, цхьа хӀума ца дина. Ши къовсура тӀе, отжиманаш дукха хьаяхьаш. Вай, собар де, хӀо, вообще проблема яц, тахана тренировкин вон, Дела Къуръан, тахана, хӀо, хӀун яра, покрышка яц, тахана, чуьйттан покрышка, сога ибур ма яц даже. Хьажалахь, Шамил. А, цхьа хӀума нийса дина, действительно. Вайшин эфир чу велча хенахь, хьала ца гӀеттина дац. Сан тахана 31 лет ду примерно. Аре, братан, да, къинтӀера. Суна хьала ца гӀетта ю, бой. Хьажу, бой, хьажу. СихвеллаӀ ерон. СихвеллачахӀ къинтӀера вала, хьан дайна ваьлча, сихвелла. Молодец. Из-за этого цхьа хӀума ду, брат. Дайна ма вала вайша, хьуьра дайна ваьлла, тхетташ вац. Кхеттий? Дика дуй? Хьо кхеравелла хӀара шу. Кхера ца велла цхьа дада. Со Аллах волчохь цхьа нах кхоьруш вац. Ну, бакъду, вайша латам летар ву, ну, бакъде дийцича, са ваьхьа чӀогӀа летар ву. Са ваьхьа чӀогӀа летар ву, шун датта чӀогӀа летар ву, шун бакъде дийцича. Ой, ма аш ма тийса сон чӀогӀа. Ашим, шино бакъла со заинтересовать, ну, это положение. Ма аш ма тийса чӀогӀа. Йой. Аха. ТӀаккха цхьа бутт тоъаш бу вайшин. Шу ши. Цхьа бутт тоъаш бу. Буьйсанна кхоъ даьлчи, диъ даьлчи, хӀара лечу накъост ву, хӀун разница яц. ХӀун цӀийца ду, латар дуй. ХӀун бакъдерг яц, Шамил, хьо лаьцна суна ца гина, харцдерг. Лин даьӀна дац, ахь отжиманеш суна гина, ахь хӀинца йийр ю суна хаа, цхьа а къамел дош дац. Хаа суна отжиманеш, проблема дац. Гайтахьа хьуна, Шамил, гайтахьа, хьайга мел волур, гайтахьа просто. А я грейри? Хьажал, хьажал, Бойка, хьажал. Йоьрчу вон хӀинца. Давай. Хьажал хӀинца. И дӀаяккха хьел, вохуш, хьажал хӀинца. Во, хьажал. Давай. Дагаре. Дагаре. 16, 17, 18, 14. И Бойка, хӀунда соцчу бац хӀара? 40 кинаш. 40 яра? Дела айракх. Эла, а сразу а гале кхин, Шамил, бакъдерг дийцича. А? Ма дуй? Ва алейкум салам. Вай, цхьана дукха боху. Шамил. Ай. ТӀаккха вай иштта и бой хьажа, хӀо, гой, бицепс хьажа, хӀо. Ага. Кацан бицепс ши чӀогӀа. Хаза. Аса хӀара. ХӀадаьӀиг ма чӀогӀа ю хӀинца. ХӀу ю? ХӀадаьӀиг, хӀадаьӀиг. Локоть. Да. Собар де, локоть тош, партерахь тош, движение хир юй те шуна? Ну, по-любому, я не знаю точно. Шамил, а хӀу йина ву, борьба йина ву, хӀу каратэ йина ву, хӀу йина ву? ММА, шин кхаъ шура. Давай, Бойк. Иштта баш волечу са вац. Бойк бадагач. Бойк бадагач. Отжиманеш цеш лет, действительно. ХӀо отжимани ма цо, а? Ну, это хӀама дика дац. Хазон. Сразу адаман чу ма кхоссло. И дика дац. И хьайгара дита дезар ду. Иштта хӀума ду. Хаьа суна, дӀалеттуй, вай ши летар ву. Дов даьлла чу ву ши. Дита дезар ду боху дац. Оцун вац. Ца кхетамар, дита дезар ду боху. Любой хенахь дуй, хьуна лаьа хӀинца а ву. Сан любой хенахь кийча вай, хьо дукха ваьлларг, ца мо дӀалеттаг. Валан дӀа леттаг дӀа, болтать ца йиш нахе ду. Ама е болтать. Мел чӀогӀа лиъчи, Шамил. Мел чӀогӀа лиъчи, собар де цӀа. Мел чӀогӀа лиъчи, мархи бутун вай ван, Шамил. Ин дика дац, дац, на самом деле. Ну, зим, ма бу дӀа балитан, цӀа дуьххьара шуьша вовшах кхетийтан. ТӀаккха шуьшин, короче, юха нах шуьша кечам боцур бу, нис баттахь. Дуй? Да. Ой, собар де, ха. Суна хаьа хьуна ца оьший. ХӀара действительно тӀулг санна чӀагӀвелла данное время. ХӀара тахана тренировка вообще пропускать еш вац на самом деле. ТӀаккха Дала мукъалахь, Шамил. ДӀа аса хьел дистхил. Цхьана баттахь, цхьа вариант хьовсур ду-кх, дика дуй? Дала мукъалахь, цхьана баттахь ас тренировка мичахь еза? От хенахь долахь дуна. Вайн хан вай вайр ду алца, бакъдерг дича. Хьа мичахь йир ю бахь? Ас тренировка баттахь мичахь йир ю? Цига зал чу йир ю ас, ваха вехаш. Ахь мичахь еза оха ала деш ду дуй хӀинца? Оха хьа еш ву ца барахь цига цӀана? ХӀокху шуьйтӀа ю суна залам. Ас вон хуьлу. ШуьйтӀа, да того дика зал ю, со цигахь сборашкахь хилла, цхьа а къамел до, шу цигахь хьоьжуш ду. Я особо хайн. Нет. Я ас боху боху хайн. Нет, ас боху ду. Взвешенный. Бойка, всё ладу, ха, Бойка, да, ду кха. Вай шуна къайлаш сон ха, ма хьога хьудол. Ну, сон хьога хьудол ха, ха, ма ца, сон дахь сон, ма дийци шац, бетё. ХӀара вайшин лакху вайшин, цхьана тӀе тоьхча хету, хӀара метр 80 почти. ДегӀа дош нагӀост ву. Хету, ну, вес яц сон бакъдерг дийча. 50. Бойка, хьан рост хӀу я, рост? Рост веш яц хӀокху ду. Ой, оккха, са духьа дукха, хьан кхийсале чу цигахь. Вот. Ашит хӀокху дий дун са тӀе кхачайта. Собар де, хьайн цхьа донёмаш дуьйцуш ву, гуна тӀе кхачайта бохуш. Эди чамагар тӀе ма ваха, хӀинца тӀе ваха. Вай цхьа ма. Ту доцца е тӀе чун, аса ма цӀа вай иштта. Собар де, иштта. Тела бат. Тете, ас текхор йо, до логер ма ваха, ма сери. Ас текхо, ас хьуйрун. Йой, Бойка. Ха, ма, огӀон дош дерг сон, ха, Шамил. Цундела бац хьо, хьо сиха ма ло, цхьа, тренировка хьо цхьана еш ву бахь, тӀаккха еччахь кхидӀа кечам ма беза, лагерь хеца еза, муха ю положение? Са да, да. Хьо меттачу вахча ван нохчашахь санна дика кечам беш меттиг Ӏатта хьуна карор йолуш яц хьуна, бакъдерг деза. Сан цӀа далахь, чу ма йоьций, шу цӀа тренировка яьллера. Хьажа, чу ма йоьца, тхоьца, ай. ХӀара чу ма йоьца, деталеш накъост ву хьо, ялуш ву гуйон, тӀаккха. ТӀаккха гуш дан положение, муха цигахь ву ва деш ву ва. Ну, аш тренировка, ши цу спортзалчу ваьлла, ясан аш элира цуьнга цхьа вон кху спортзалчу. Ответ ца делира кха? Ас деллар чуьга ответ. Ца воху шича ву, со мукъа ма ваьлла. Шича вен дӀавахана, ас цхьа де белгар мукъа а даьккхина. Шу мацкъен тренировка еш, мила-мила денош шу тренировка еш? Денош къастош да дац, хӀора ден ду вай заманат ца деш. цӀийне болх байта бен. Ахь дика ду тӀаккха. Хьан WhatsApp номер хьаэца тӀаккха, вай цхьана вовшахкхетта, Бойкица вешана и. ДӀалетар ду вай. ТӀаккха. Короче, уй, Шамиль. ТӀаккха и положение Бойко бакъдерг аьлча, ша вара хьо дуьстах лууш, хӀара тӀекхаьчча дуьстах лууш вара дац, ахь элира соьга, хьан вала ве, дӀа а схьа аьлла. Ну, хӀара тӀедахийта бохуш вара, мичахь валахь, тӀе ша тӀекхача лууш ву цунна дӀа а схьа бохуш. Ас элира ваша волчу вистхила аппарат вариант йира ву. Ну, хӀара уже босс цӀийвелла, действительно, нервничать деш вара. Сони хӀара ша, со Ӏадвитан, дӀаватан бохуш вара цига. Ну, со витан вара. Да ладно, братан, кхин ва тубы. Разница ца, ну, вай собар дер ду, мархи бу дӀаболуьйту, мархи бу дӀа. Собар дел? Оцун вистхила дан ца Бойкиг. Бойка, вай Дала мукъ лахь цхьана спортзал чу вовшахкхетта. Встреча йира юна, дойне ма вейла, дов дика ма яц. Ген дел, да, ду цу собар де, иштта нийса ма ца олийна, со ма меттахь, короче, вай положение, собар, со юкъаваьккхина, со ма вара, на самом деле. ДӀадолийна дуй. Кхетий? Не, ас латар долийна, дов дац долийнарг. Дов ду а долийна, кхетий? Латар ву вайши, дов даьлла латар вац. Дов а долийна, хӀинца а чекхдоккхур ду вай. Йо, хӀара кӀант действительно тхоша уже почти кхо шо ду вай, маш ду, маш ду. ХӀара действительно ледар вел вац ме цхьана а чекх. Ну, суна хьо вайзан дукха яц, бакъдерг дийца. Цхьа кӀира хир ду, ну, хьо ледар кӀант вац хьо. Молодец ву хьо. Дела, Расул, суна латар тӀехь проблема яц хьуна. Ша дег ду, молодец ву, да, цхьа. Суна латар тӀехь проблема яц хьуна. Бакъдерг дийцича. Латар дуьйцуш вац, ну. Латар, в общем, тӀаккха. Мархи бу дӀа а балийтина. Со связи волу хьуна. По-любому, хьо царна, тӀаккха вай Бойка цхьана вовшахкхетта. Цхьа положение йина, цхьа Ӏовсур ду. Дика дуй? Дика ду, цхьа а базар яц, вай мичахь кхетар ду вовшах? Ай, собар де, тӀаккха а меттиг лорар ма ю, мичахь кхетар ду, иштта олуш ма ца, мичахь кхетар ду сразу. А, нийса ву. Умный человек. Молодец. Хьайна и ца хилийта. И Махач ваккха, и мила ву Махач? Цхьа а воккхуш вац, пока ваций? Ой, ой, ой. Короче, суна ца вовзий Махач, бакъдерг дийцича. Шопик задний яла бах. ХӀинца шуна просто задний ца яла. Шамил, собар, хьан мнение, хьожу вай. ХӀинца просто шайн мнение, просто алаш, ну, ха иш яц кхин цхьанне, ну, просто там предположение олий. ХӀинца Шамила Бойкех хьан вер ду аьлла, примерно иштта. Тасавелчи, и тасалур вац, ша дерг хууш верг Аллах ву, цхьа иза дац, иза хууш ду. Просто. Соьга саба де, соьга цхьа а ма тара, соьга задний яла, эзи вежи бохуш, охьахаш ду, хӀума шаьш, охчох кегий бераш ю. Шу охчох хӀума ола яц, шайн урок а еза, кхана школе даха а деза, дӀадийша, дӀадолу. Иштта хӀумаш ду. Я за Шамила бах. Лепсус кхийрвелла бах. Махач чу ваккхан, Расул. Махач, цӀе дика яций? И мила ву Махач? Братан, шоп юр ют. Это миск пекъар со. Махач ву миск пекъар. Ву. Шу шун хьен дов ду дӀадоьдуш дерг? Хьан цунца дов ду дӀадоьдуш дуй? Со дов да, да, ца гац. Чу ваккхан тӀаккха, чу ваккхан хьовзо тӀаккха. ТӀаккха хӀун дийр ду хьан вашина? Шу шух шиннех тоьлларг вац. ТӀаккха кхидӀа шо туьркъ вай. Круг юй? Нис дуй, хьажал? Ас ваккхийш ма вац, сун охчу карвар вац. Айнац, ас инер эфир. Айн эфир. Дела Расул, цхьа дерас. Просто вай оцу къамелаш хьакъа вай чу девчи, оцу зритель шин, чур зрительш вашин хилла бац, вашин ваьшин 3200 адам ду кхоча, ма доккхум дер. Ага. Цхьа паник хӀунда айича, нах ма сих чу бол боли. ХӀинца хьала, ас дуьйцу дош къоран дац, хьала ас ша бӀаьрг боккхайта хьуна, оху шо экран запись йина шорта нах бу хьуна. ХӀинца дӀаса кхуссур йолуш нах бу хьуна. Бойка цхьа видео дӀасаяьлла вашина. Всё. Суна барбар ду хӀуъа дӀасаяьлчи. Бойка дӀалела. Дела, это йина аьлла суна хета. Суна ду а бога. ХӀорда юккъа ваха кхоьчу дац. ХӀара некада хууш вац хьуна хӀара. Оцу хӀорда юккъа ваха кхоьчу дуй, цхьа кеман дер вирт. ХӀара цхьана цигара чӀарано хьавалийна, акулас хьавалийна, цхьана кито хьавалийна, хьавалош накъост ву хӀара. Вуй? Некам, по-любому, суна ца хаьа. Ца хаьа, тӀаккха хӀокхунна некас жимма хаьа шайна чу. Ай, вай, тахана йоӀ чу лелаш вацара, холийчохь. И бицепс ю хьуна всё равно онда. Хьуна бицепс онда ю бакъдерг аьлча, хьайчула, Шамил. Бицепс шоккха ма ю, братан. Бицепс шоккха ма ю, вообще, сухой. Сун барбер ду. А леташ гина хьуна, алан, Шамил? Дела, сун видеош гина те. ТӀаккха хӀинца хӀун аьлла хета хьуна? Нормально лет иза, ну, со цӀа тасавелла бакъдерг дийцича. Кху дийнахь хьан яьккхира я? Яьккхира. Яьккхира. А, рубахь, жан аш ма хайп лаьцна ба. О, цхьа а хайп ца лаьцна, Шамилс бакъдерг аьлча, ша элира, со цу ваьзи вала дӀа а ца элира, Шамил. А, элира? Элира бакъдерг дийцича, со дойд. Расул, Расул, Расул. Бой еш, бой, например, сагаз бой ечана, а сон дов дехкалеш ма ваци? А, я, вац. Иза просто ради интересно хьайн. Луш дол ахча хьа веш дале чук. Ишт латлу шу со бойкац. Ас цӀа бойкац дов доккха дачун. Тхойши девни ши стаг вачушни, Дала мукъалахь. Тхойши цӀа дов де долуш дачун. Шун мел чӀогӀа лаарх тхойшин жизни дов де долуш дачун. И бакъ дацун, жизни дацун бакъ. ДӀахаттал бойкиг бакъ дуй иза аьлла. Ал бойка. ЦӀа дуьххьара цӀа хилларг дӀадерзор ду, тӀаккха уже, да? Да. А. Всё. И дӀадели. И цхьа хӀума ду. Охча ахь шайна экран запись е, шайн де букъ бе. Аш и первый раз еш яц. Я знаю. И Махач муха вазина ву, ала цкъа, и Махач муха вазина ву? Карор варий те цкъа? Изи, Расул, хӀинца, WhatsApp номер яц сан, яций? Просто ала, и соги муха вазина ву, Английский язык ца хаарах тера, и юй сан проблема. Собар де, хьайн цхьа ма вазор вуй, по-любому. Ишди муха вазина ву, алаш? Вайн цхьа чу воккху, тӀаккха вай кхидӀа ше шун мела иштта ма ежи, кхечу положение муха ю. Допустим, положение дика кхета. Первый, второй, третий метка хули? Махач. А дуьххьара Махач. Собар де. Чала духуш вала, аса гиц, а телефон тоьхча элира, со летар ву дуьххьара хьайна, а юхтара хьо летар ву Махач. А, первый, шу шиъ хила веза, шу по-любому, хьо бойки хила веза. Махач. Ас юха-юха ца дийча, нохча муха дуй, ву. Тхо шин первый нах цхьаьна до, хӀу ю ца луш, нах охча хӀинца комментаторш гойн, хӀинца бойках кхеравелла бохуш, яза шу. Ана за бузар гӀалокх шуьган вац? Вац. Муха вац? Ас, короче, WhatsApp номер я это сейчас, со дуьйца дон. Ас яйт нах цунга, чохь вуй? Вала. И кху чохь ваму. Хьаяйтан, чу яккха ван кхайта, мязде да дотта. Английский мотт ца хаарах тера и проблема иза. А, Расул, дийцаш васа. Сагаз дов даха хеттош вац. Хьала. Нах питам тасих бу. Ес хайр элча, нахана цхьа йолчу нахана питам деш волу адамана еза хӀу ю ца, цу мел дукха ламаш дахь, марха кхабарх цунна къобал хир дац, адамана юкъа и питам деш валахь. И цхьаъ ду. А сайн просто лаьдда интересно, сайн хайпа еза дела, сан цунах самукъа долу дела, сайн латта аьлла бойках. Аьлла, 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 юха ца эцна. Вац он. Цхьа хӀума дийцина, со дийцина валац. Давай. Ахча язош нах бу, бойках кхеравелла бохуш хӀинца. И хӀунда язош бу? Сан цунца дов даккха. ТӀевешча Аллахо дац, со жизни бойкаца дов дер. Ас бойках со кхеравелла а ца бахьана. Со Аллах волчох цхьана дех тоьш вац хьуна. Цхьана коча веда, ца веда, действительно, сон гӀа хӀара ца веда, цхьана коча дац, ша ца вич, ну, ша ца вич, сахьара. ТӀаккха хьаллечор, действительно, дац. Ахь элира дуьххьара да. Хьусенс эфир йира, Хьусенс эфир йинчхьана, Хьусенс со гайтира, ахь элира, короче, иштта дӀа са, Расул, дӀа са вистхила, ахь элира цигахь. Хьайн бойкис тасо лаьа, короче, бойка хьавалве хьан дӀа са элира я. Ха, со дуьйцу цу дийцина. Ас бойках кхеравелла а ца боху шуна, со Аллах волчох цхьана дех кхоьруш вац шуна. Адамах кхера оьшуш дац. Хьо санна адам ду-кх и цӀийн. Со санна Дала кхоьллина адам ду, бойка ду. Со ву ас санна кхоьллина Дала. Со просто цунах летар ву, ну, дов да леташ вац. Вот и ду. И цхьаъ ду. Иштта Махачица и патент дина, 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 хьо цунах кхеравелла, велла, бех, бех, цхьа баттахь, шина баттахь тхо шина дов эккхийтира цара оцунца. Оццул дӀатахка йиш ма яц, вай хаа. ТӀаккха дӀадирзи и дов. Со спортаца интерес йолуш лаьтташ ву. ТӀаккха и дов дӀадирзи, сайн Махачица долу дов дӀаделира, цхьа бутт, ши бутт баьлча тӀе юкъе. А хӀинца хӀун деш бу нах? Сан хӀинца дов дӀа ма дирзина, Бойкаца дов даккхийта, суна и хӀума шазош бу, хьо Бойках кхеравелла. Делан Къуръанора ца кхеравелла. Ва аша Бойка вийцар, карош ма вац, Махач ву, и чу ваккхар Бойка спорт ца доккхалош вари Бойка. Нагахь сан ша таг волу таг вуй, цо оха ша язуш долу хӀума хьуна юьхь-дуьхьал хӀуттина ала деза. Хаза. Расул. Ду, иштта ма дийца, нормально, иштта дуьйш со, нормально. Ду, а молодец, цу собар де важим. Иштта, иштта дуьйц важим. Важим. СанагӀор самукъа доккхуш ма дай ва дац. ТӀаккха хьажа, со кху 3000. Дела, доккху цхьана самукъа доккхуш. 3000, примерно, 3400, примерно, так ву кху чохь. ТӀаккха иша вег нох. Дела, да. Ву. Иш хьо пригод туш бац, иш на самом деле, хули цхьа муэр до, и хьох цхьа пригод тугӀеш, Алла делор, а соя йир яцаре, кхетте. И эфир, и шон эш ма дац. И, тӀаккха, вала, цхьа дегӀар дарца. Охчу чу девлла пал язуш болу нахе алу дара суна. Дела дахь, шайн чуьра дас-нанас воспитание ца ло те шуна? Хьажал, дас-нанас воспитание луш хуьлу. Кхетий хьо? Дас-нанас воспитание луш хуьлу, кхетий хьо? ТӀаккха и дена хьарха дика хила тарлой, доьзал. Чуьра аравелча, кхаъ ма ца хье цара рулел до, кхетий хьо? Вац баьхча жима ма вац хьо. ТӀаккха хӀора тага хӀинца, хӀора тагна ша дӀа чӀогӀа хета. А за это запрос лазина цо. А? А за это запрос лазина Махач. Мича ву? Вала, охча ва мой английский ма сон хууш дала. Иза юнца та проблема английский язык цун ца ха. Сай ма хил гӀаста ма Ӏамо гӀаш ву со. Бойки дамо та ши дош ведарас. Ас хӀинца олий собар дала, тӀе накъост каро ас. Юха язде алан цунга. Бойкин хай, короче, гӀаста ма. И цун фонехь лаьтташ куцур ду цун. И цуни, цун дела, зен де войзан, короче. Цхьа шиъ вуй иш фонехь? А, цхьа шиъ ву. Зен де, и цун дела, цхьа кхин. Хьаяйта ала цун, хӀинца язде ала, цхьа язде. Запрос, слушай, я это ба. Села дуала, брата. Бойкин гӀаста ма хай. Бойко просто гӀаста ма букъ полный. Вот и Ӏама гӀеш, хьийш ву со гӀаста ма Ӏама шулч. Ах, цхьа дӀадолин хилча, кхин тӀехь, кхин цхьа кхин ши иза раз чекхдаккха ма дац. И ду. ГӀаста ма цай ма хил Ӏама гӀеш хьийш ву. Я итнана лазина. Ва сона ма ца го цо язиниг. Чу ваккха бохуш, язуш ма ву чу. Со дӀа араваьлча хӀун дара теша? Араваьлча мега интерес дӀа ма вала кхузахь. Хьажахь, Дела да, цкъа а ца хуьлуш долу адам, хан ял хан ю вайн, уже сахьт долуш хан ю, 3400 таг ву кху эфирехь. Йо, диктор ду, диктор ду, Шамил, тӀаккха хӀун ю, я? Вайн хӀинца, накъост ву, язош, го цо, го цо. А, сун ник дӀайойтур, он Абасхан Расул. Если что, подписаться, го меган подписаться ден цунна. А? Подписаться ден цунна, если он ты подписаться да чу, ник туй? КӀентий, вежарий, йижарий. Оха цхьа галдовлиг элла, оха цхьа нийса доцург элла, тхуна Алла доху, хӀинца дер долу. Хьажа и дон аз дуьйцург. Вот, хьуна гуш ду-кх, Расул? Не, аса-м вообще бах ас вайна элла хуьлий. Нийса кхетам безий вай, ца беза? Дера беза. Ну, Бойко. Расул, ахьа со WhatsApp чу номер, WhatsApp номер. Расул. Во, Расул. Ой, я, собар дела. Али. Ава, ас ца волу мел ду. А? ХӀун дина? ХӀун дина, хӀун олу цига? О, цхьамма ахча даийтина цхьа карти тӀе, Бойкина. Дела да даийтина, нийса Дала сагӀа дойла цунна, иза везачу хенахь везийна Дела воккха дойла. Шамил, а машен воккха вуй? Дела нагахь камни хоркар. Хьан яц и? Иватачу дийца дошин. WhatsApp номер тасалахь суна, мила вара Расул, подписаться даш чу хан диктай? О, со вистхуьлу ма воккха, галочка схьа чу валахь. ТӀаккха суна дика хир дац. Жизни вистхуьлу вац, ас хьуна сразу оцу юьртахь. Короче, вайн цу дохьа, братан. Короче, тем уже я хила чӀогӀа даьхна. Вот экхаьча къамел дийр ду вай, мегаш дуй? Вай шин цхьа мара Им ваха хьала хууш ду бойка. Им хууш ду вайн ваха хьала. Шамил. А? Шин къаьхьдийнах, уж накъош чу воккхой, цунна чу вала ала воккхе. Валла. Хьо курса ву хьуна хеза ма зай? Ас сан, оцу ша яйтина база просто, хьуна ца короче, тер ду. Дика ду бойка, да, я то больно вообще. Дайни ца веш. Нормально къамел дина летар веш. WhatsApp чу связь йинчу, ас WhatsApp номер дӀайойтун сих. Ас хьой директ язина, сих директ чу вайла, ас подписаться де аьлла язина, брат. Да, паргӀат, сай махе вер ву со, давай. Давай, хӀинца сих чу вала директ. Уж хьавайт. Вежарий, вежарий, шу Дала аьтто бойла. Экран запись йинчаьрга ала дара соьга. Соьга цхьа ма та. Экран запись йинарш буй, цаьрга ала дара шуна. Шен мел дӀасакхосса, дӀасакхуссуш со отметить ван виц ма лолаш. Хьажа, хьажа. Ай, тига кег де хӀинца. Алло, чу хьайна гуй, короче. Дика ду. Уж вухун десто, ма. Ма, чувак, ши дош. Вай шу вист, вист, хӀинца, хӀинца, хӀинца дийш, нийса хир дац, бой, кемца муш ма дийца, в общем, дӀа ма йина эфир. В общем, вист хир ду парад. Цунна ай. Дела, ай, хуй, цхьа хиран ду цига, как я. Цо вайшин как я, ля, цун как я. Миша, вот, яйтна, молоша, яйтна, гуш, ем, я, цо, ма. Ма гӀач, ма гӀач, я Алла, дел, ма гӀач, мижа во, дотта, аввала. Ма гӀач, а яйтан, запрос, яри, вери. Дика вара. Ма гӀач. Ма гӀач, мижа во, хӀинца тӀаьхьара вон. Шо да, ма, бакта. Такси, Махач, вуй Ӏожо юкъа хабар дела. Махач, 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 дел дава, цо яздиниг де сан гуш ма дац. Хабар дела, тӀаьхьа запрос, тӀаьхьа, кара. Кара, вот кара, вож дӀавоьду. Хабар дела. Махач. Мижао Махач. Суна гӀа хьойга Ӏудол, ой, цунна ца гӀа просто. Цунна гӀа уж да, цунна гӀур ду. ТӀаьххьар ду. Вай шинца. А, вот, хӀара ву. ДӀаяйтина вайшна, Махача яйтина кхойн чохь вала. Я, я, дац бахьа. Махач, Ӏали, эй, хӀара сан телефон ю те, хӀара хӀун ду те, хӀара де. Яц цхьа движение, короче. ТӀаккха паргӀат йир ву, короче. ХӀара хӀинца гена дала мегаш дара бакъдерг аьлча. Дарий? ХӀара бу, цхьа яхар бу бах. Вайшимма бе яц мел аьлча. Суна гӀара хьуна бе йоцу. Юха яхьийта аса, тӀаьхьара яхьийта аса. Давай, юха на йо эфир чу доле. Хьовса. Собар де.